Pini wo signify inquiry sel kebarni district press club of Karbi Anglong sai hemalong APHLC asong pen pherang ke amai ke phapon uthor arjoi tha pini wo signify inquiry sel kebarni PSLC asong pen press club of Karbi Anglong sai hemalong pherang ke amai ke phapon bangso pherang ke amai ke phapon along APSLC amai phuji ai kathar pen kaning je pon ke non head jong kop of Assam pen aron pangda pon BTR along department tin mate asai kam tin asai ke kelang dunji aphan disi phansi alpu pek ponlu lapuson aron tinglong along ria long mate 6 long ria long ke tingjong long le pukham ke alam the KCC aphan pinpura lo pajor damlo Karbi Anglong Autonomous Council along ria long ke mithang kachari ajakong Karbi Anglong Autonomous Council arideng along sidol nangji nona matki Karbi Anglong aphan ke lapuson aron pathik pon pelang sitami joy pen pathik det hai puta episel se amai phuji ai kathar pen pherang ke amai long ningje bangso pherang ke amai gani pon along episel se lam jai sar point to ang tong ti kathar lapen sahem chun bang long kumar be lapen sipson hanse tung chitong don rinti Rajiv Rongpi report Karbi Daily News no nang itu anu pen ajab si rong rat tu man tak ci iya pan itu dak karja ate kapeklan ke lah hello Jun clear tarik Jun clear tarik Army BTC a principal secretary si order issue la isi order pe clan la pum pe clan la order la hello order lagi BTC atum lo seta lagi bang atum la seta itu pandang data na berklok ya lah hello BTC corruption ngare titik tu CMEM atum an corruption ngare titik tu lama si hala आपसे तुमसे का दिमाग बुझिपु DC ban power pidana nahi kachini ne por la hai amino ke ala lo kachini ne por la 6 schedule kia pia of tu ma kachini ne por la yo awal man pidana nahi amano ke alang litum si election ke hide lo se alang litum na la chikro dona kok lo an ke alam la pulo alang litum corruption over posi DC ban pidana nahi ta de tar mane CMEM tum corruption ke chikhan ni de la pulo hai ya alam ma chikhan ni ka corruption ni la si DC ban pidana ni seta itu mangela pali corruption chikhan unde nahi kente di chikhan unde nahi DC ni le chikhan unde le people alang litu CMEM do chikhan unde de ba joint secretary tum pilo ke chikhan unde de DC ke un amuni ke jaga nota jaga amuni lo kopi boleh ke unde de corruption ni ani apa lalu CMEM tu mesti kacau toy nanti ampen lah kacau toy ya munit tak doet lo disiap akam abe abinom ke disiapan disi pen peti undelo pula tan tar mane alang litum ke undelo po bang la ya ceplang bang ke CMEM tum ke undelo aja ko mo elu po bang la kacik mane cekrong det nang nak lo yu alam cekrong det la popular disiapan ke toy ni secretary do joint secretary do engineer do district agriculture officer do joint director do kente kalau tu malam ke toy nangi directly nangi DC bang si toy curang ko CM alar lah CM si hala engineer ban toy nai mate di nangi DC si toy pirang ko namanya CM akam belu sini tu mah hin pen kamat ha la pen la ke mang la ke la council lo one ma entrusted a subject to transfer subject to anakuthat so a subject pen ke claim asai yang long an ke DC kan ke pas palang cari tu ning ke akan nang masih itu na council lo tu ya dulu la si non BTC lo son kalau ada transfer subject tu ada grade 4 grade 3 subject pen kalau so subject lo pen ke sai ning ke claim lo ke DC kan ke chodai ko kalau so na model bang ke nang dia dan nang si lalu tu ma song kan kamat